UNFPA servisu hamutuk ho TAICA hodi halo avaliasaun kona-ba suporta integradu ba iha universidade hanesan UNTL, ICS no ISC iha área parteira nian hodi hamenus mortalidade inan. Reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Prisia Arifin Kavu hateten, objetivu husi enkontru ida-ne'e maka atu fornese ka suporta ne'ebé integradu ba universidade sira iha Timor-Leste liuliu iha área parteira. Prisia Arifin Kavu hatutan, UNFPA halo esforsu hakarak haforsa kapasidade fornesimentu pilár saúde parteira nian hodi hamenus mortalidade inan iha Timor-Leste. The objective is for us to help each other to make the midwifery education better in the country. Objetivu husi enkontru ida ohin ne'e la'ós UNFPA de'it, maibé UNFPA Timor-Leste ho UNFPA Tailándia. Atu nune'e, atu reforsa liután kooperasaun. Atu nune'e ita bele fornese suporta ne'ebé ke integradu ba ita-nia eskola parteira iha Timor-Leste. Aleinde peskizadór ne'ebé maka sira hala'o ba iha parteira de'it, iha ba seluk mós? Aside from the research that you are doing, only to the midwifery schools or other areas also? No, first it's the midwifery education, and we are hoping that depending on the assessment, then they could help with the training, curriculum development, and the training of the midwives. Primeiru ba sira eskola parteira, maibé depois de haree ba rezultadu husi assessment ne'ebé ke sai mai, depois ita mós bele ajuda reforsa sira profesór sira ne'ebé ke hanorin, depois kurríkulu, no mós área sira seluk ne'ebé ke ita presiza atu dezenvolve. Aleinde realiza iha kapitál Dili, oinsá ho munisípiu sira seluk? Aside from Dili, about the other municipality? No, first we have to concentrate in Dili because the three midwifery schools are here. Nune'e mós reprezentante Thailand Cooperation of Agency, Lieutenant Sorut afirma, TAICA hanesan ajénsia internasionál ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru Tailándia iha pós-graduasaun nian, hanesan fó bolsa estudu ba timoroan, no to'o agora totál bolseiru hamutuk 119. No TAICA nia bilaterál ida-ne'e foka liu ba efikásia iha saúde, agrikultura no edukasaun. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.